Dieu, viens à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles. Amen. Alléluia. Dieu, Esprit Saint, Illumine nos cœurs, emplis-nous de ta paix. Oh, murmure, tu es vérité, ô Dieu, toi notre science et notre crainte. Viens, Esprit Saint, illumine nos cœurs, emplis-nous de ta paix. Oh, murmure, La Vierge aujourd'hui met au monde l'Éternel. inaccessible. Les anges et les pasteurs te louent, et les mages avec l'étoile s'avancent. Car tu es né pour nous, petit enfant, Dieu éternel. La Vierge aujourd'hui met au monde l'Éternel, et la terre offre une grotte à l'inaccessible. Les anges et les pasteurs te louent, et les mages avec l'étoile s'avancent. Car tu es né pour nous, petit enfant, Dieu éternel. La Vierge aujourd'hui met au monde l'Éternel, et la terre offre une grotte à l'inaccessible. Les anges et les pasteurs te louent, et les mages avec l'étoile s'avancent. Car tu es né pour nous, petit enfant, Dieu éternel. Psaume 118, strophe 5. à mon Fils bien-aimé. Alléluia. De nos anges t'engendrer, avant l'étoile du matin. Alléluia. Strophe 6. Mon fils bien-aimé, Alléluia. De mon sein je t'ai engendré, avant l'étoile du matin. Alléluia. Me vienne ton amour, Seigneur, ton salut selon ta promesse. Que je riposte à l'insulte par la parole, car je
parole. Ne m'ôte pas la parole de vérité, car j'espère en tes jugements. Que j'observe ta loi sans relâche, pour toujours et à jamais. Que je sois au large en ma démarche, car je cherchais tes préceptes. Devant les rois, je parlerai de ton témoignage, et nos règles le montent. Tes ordres ont fait mes délices, je les ai beaucoup aimés. Je tends les mains vers tes ordres que j'aime. Tes volontés, je les médite. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es mon Fils bien-aimé. Alléluia. De mon sein, je t'ai engendré avant l'étoile du matin. Alléluia. Psaume 124. Le ciel resplendit d'une lumière nouvelle. Ceux qui cherchent ta face, Seigneur, te rendent grâce et s'avancent en ta clarté. Le ciel resplendit d'une lumière nouvelle. Ceux qui cherchent ta face, Seigneur, te rendent grâce et s'avancent en ta clarté. Qui s'appuie sur le Seigneur ressemble à mon Sion. Rien ne l'ébranle, il est stable pour toujours. Jérusalem, les montagnes l'entourent. Ainsi Dieu entoure son peuple. Ainsi Dieu entoure son peuple, dès maintenant et pour toujours. Jamais un certain impie ne tombera sur la part des justes. De peur que ne tombe au crime la main des justes. Fais du bien, Seigneur, aux gens de bien, qui ont au cœur la droiture. Mais les tortueux, les dévoyés, que Dieu les pousse avec les malfaiteurs. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Le ciel resplendit d'une lumière nouvelle. Ceux qui cherchent ta face, Seigneur, te rendent grâce et s'avancent en ta clarté. Psaume 125. Quand le Seigneur amena nos captifs, nous étions comme au rêve. Notre bouche s'emplit de vignes et nos lèvres de chansons. Et l'on disait chez les païens merveilles, que fit pour eux le Seigneur. Merveille que fit pour nous le Seigneur. Nous étions dans la joie. Amen, Seigneur,
la semence. On s'en vient en chantant. On rapporte les germes. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Le ciel resplendit d'une lumière nouvelle. Ceux qui cherchent ta face, Seigneur, te rendent grâce et s'avancent en acclamer. Cantique de Balaam, page 248. Lève-toi, Malak, écoute, prête-moi l'oreille, fils de Sippor. Dieu ne parle l'homme pour qu'il monte, ni fils d'Adam pour qu'il se rétracte. Mais celui qui dit et ne fait pas, qui parle et n'accomplit pas, il m'a chargé d'une bénédiction, je bénirai sans le reprendre. Je n'ai pas aperçu de mal en Jacob, ni vu de souffrance en Israël. Le Seigneur son Dieu est avec lui, chez lui retentit l'acclamation royale. Dieu le fait sortir d'Égypte, il est pour lui comme des cornes de buffle. Il n'y a pas de présage contre Jacob, ni de malédiction contre Israël. Quand tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures Israël. Comme des vallées qui s'étendent, comme des jardins au bord d'un fleuve. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures Israël. Comme des aloès que le Seigneur a plantés, comme des cèdres auprès des eaux. Environ grandit dans sa descendance, il domine sur des peuples nombreux, sa royauté s'élève. Il s'est couché comme un lion, comme une lionne, qui le fera lever. Je le vois, mais non pour maintenant. Je l'aperçois, mais non de près. Un astre issu de Jacob devient chef. Un sceptre se lève issu d'Israël. Gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Maurice Zindel, l'Épiphanie faite des signes. Il n'y a pas une seule réalité qui ne puisse devenir le véhicule, l'instrument de la présence divine, comme une parole silencieuse qui retentit au plus intime de nous-mêmes. Rien n'est meilleur pour nous, rien n'est plus utile que de méditer sur cette réconciliation du visible et de l'invisible. Rien n'est plus merveilleux que de songer que nous n'avons pas à refuser le monde et à le mépriser, mais à l'aimer d'un amour infini, à l'aimer en le déchiffrant, à l'aimer en sentant le secret dont il déborde à nos yeux. Mais il y a un aspect complémentaire de celui-là. C'est aussi que notre vie s'accomplit à travers le visible, en tant qu'il est signe de la présence même de Dieu en nous. Non seulement la vie se transfigure lorsque nous la déchiffrons divinement, en l'accueillant comme un don de Dieu, mais à travers cet univers qui se transfigure, Dieu lui-même
devient plus proche, devient plus réel, et il entre dans l'histoire comme une présence irréfutable. Et c'est là, justement, que le régime de l'incarnation atteint toute sa splendeur et devient pour nous une mission infinie et universelle. C'est déjà merveilleux de pouvoir ordonner notre vie dans la beauté, mais c'est encore plus merveilleux de faire de toute notre vie le rayonnement de la présence divine dans la banalité même de nos occupations quotidiennes. Béni soit le Seigneur, il élève les humbles. Béni soit le Seigneur, il élève les humbles. En ce jour-là, je te fiancerai à moi, dit le Seigneur. Béni soit le Seigneur, il élève les humbles. Lecture du livre du prophète Osée. Ainsi parle le Seigneur. Mon épouse infidèle, je vais la séduire, je vais l'entraîner jusqu'au désert et je lui parlerai cœur à cœur. Là, elle me répondra comme au temps de sa jeunesse, au jour où elle est sortie du pays d'Égypte. En ce jour-là, oracle du Seigneur, voici ce qui arrivera. Tu m'appelleras mon époux et non plus mon Baal, c'est-à-dire mon maître. Je ferai de toi mon épouse pour toujours. Je ferai de toi mon épouse dans la justice et le droit, dans la fidélité et la tendresse. Je ferai de toi mon épouse dans la loyauté, et tu connaîtras le Seigneur. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant. Gloire et louange à toi, ô Dieu vivant.
l'Église de Paris fête aujourd'hui Sainte Geneviève, qui fut, selon son biographe, la mère de la ville menacée, et dont la statue veille encore sur la cité à quelques ponts d'ici. Mais le texte donné par la liturgie en cette fête peut surprendre. Ainsi parle le Seigneur, mon épouse, je vais la conduire au désert. La ville, le désert. Comment, frères et sœurs, ne nous sentirions-nous pas particulièrement proches de cette sainte patronne de Paris? À la suite de son Seigneur, Geneviève, en effet, a connu les déserts. Petite fille du lointain village de Nanterre, elle est bergère. Comme Moïse, conduit avec son troupeau par-delà le désert pour y connaître Dieu. Comme David, le berger selon son cœur, auquel Dieu confie son peuple. Est-ce là qu'elle apprend à goûter le désert de la solitude, où le Seigneur vient parler cœur à cœur? À 15 ans, elle reçoit la consécration des Vierges, et retirée à Paris, c'est le désert du combat spirituel qu'elle traverse alors, dans l'éveil, le jeûne, l'oraison. Puis le désert des critiques et des calomnies, des insultes et des menaces, à la suite de son Seigneur. Mais son désert s'étend dans la cité, au cœur de la ville, et il est peuplé aussi des angoisses et des souffrances qui se multiplient alentour. Geneviève, la recluse, sait sortir de sa retraite au moment tragique de l'histoire de la cité, pour prier et réconforter lorsque les Huns d'Attila menacent de l'envahir, pour organiser un convoi de barques montant chercher du blé jusqu'en Champagne lorsque le siège et la famine l'épuisent, pour obtenir des rois francs la grâce de prisonniers. Au désert de la ville, elle nourrit les pauvres, guérit les malades, fait ériger des églises. Geneviève, assise aux pieds du Seigneur, écoutant sa parole, et Geneviève, n'aimant ni de mots ni de langue, mais en acte et en vérité, en consolant, exhortant, administrant, apprenant de son maître qu'il n'est pas de plus grand amour que de donner sa vie pour ceux qu'on aime, au jour le jour, pour sa ville. Vous seul, vous savez, lui dit Péguy, combien elle est fidèle, la ville vagabonde et pourtant sédentaire. Geneviève vécut assez longtemps pour saluer en Clovis le premier roi chrétien des Francs. Et elle mourut le 3 janvier 500, il y a un peu plus d'un millénaire et demi, au seuil d'un siècle où l'Église sut, selon le mot de Frédéric Ozanam, passer aux barbares. Qu'elle nous aide donc à apprendre au désert des villes en quel langage dire aujourd'hui la bonne nouvelle de l'abondance des miséricordes de Dieu pour ses enfants angoissés et affamés de sens et de pain. Qu'elle nous aide à apprendre à célébrer dans la ville et pour la ville la beauté de Dieu, à recueillir et à présenter à Dieu les pleurs et les peurs de la ville, à bercer ses désespoirs, à accompagner ses naissances, à hâter le jour où la ville deviendra le lieu éternel des noces, où tous formeront dans la ville sainte l'épouse belle, parée pour son Seigneur.
Seigneur, souviens-toi. Par l'intercession de Sainte Geneviève, Sainte patronne de Paris, protège Seigneur notre cité contre les tentatives de division dans nos cœurs et les attaques de l'ennemi. Seigneur, souviens-toi. Avec Sainte Geneviève, nous te confions notre pays et la garde républicaine qui fête leur saint patronne. Garde-les sous ta protection, ceux qui gardent nos institutions. Seigneur, souviens-toi. À l'image de Sainte Geneviève, apprends-nous à jeûner et à prier en tout temps afin de sanctifier notre baptême. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, prends pitié. Unis dans le même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Sauveur. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Répands sur nous, Seigneur, l'esprit d'intelligence et d'amour dont tu as rempli Sainte Geneviève, pour qu'attentifs à te servir et cherchant à lui ressembler, nous sachions te plaire par notre foi et toute notre vie. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur
Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Prie pour nous, Sainte Mère de Dieu, Afin que nous soyons